fúnilam de héçe bútore Saudi Arabottu kessú moloi sáb ókkol buli hoódde fúna zar, kessú báiyain de yíanor toskara gorér. Te aró kessú báiyain de aijja Malaysiattú ottí ettú hotábattára hoór. Tóile añárar zibá Amir sáb asé, Háfez Ataullah, ibáre de asé e foijjonto yó zun zunna dháker kessú maincé. Baade de asé areggúa manúic, añárar Thailenor zibá Nur Muhámmod asé, e manúiccáre kessú maincé hotábattára hoór. Gollot hoóde yían añára Ruáingga koum, Ruáinggar báca, Ruáinggar zubanor maijé hotábattára hoóde éçe de gollot solot ói zagói. Zodi tuáñra zará wotónor ekkán ador loiyóre hotábattára hoódde óito gile gollot ó. Híba ekkán hotá híyanor maijé ekkán zubanottú arekkán zubanor maijé faraile ek hátkana gollot ó, bekkúnottú ó. Ibá honó héddur feñaci honó noó. Toi zodi híba nizor zubanoré nize zodi hotá hoité dó, aijja hádis fore de héçe dó, bout alem ulama ókkolottú héndilla gollot solot ói zagói, ar hodúne híbare etek goré héndilla dó ói zagói. Toi báiyain ókkol, hotábattára hoóidde, ar ibá manúiccúa zodi tuáñra ARSAr soporta zodi noóile hotábattára héndilla gorí hoódde híyan ekkán fúni ná. Montor yían nohoiyóre uán hoi faittá ná, Nur Muhámmod bái tuñí hoiyó de hotá híyanor maijé endilla noó, endilla gollot óiye. Tuñí hoiyó de endilla noó, endilla yá. Te héngori buzái di faittá. Toi kessú báiyain de zodi eha tuáñra ARSAre hoduggún tuáñra ador gorór né hondilla gorór, tuáñra ki ARSAr soporta náki noó, yíano hoói nofári. Toi íbaye nicá háiyore hoódde ar ki de asé, híba nicá noháile de asé, íbar nak bon ói zagói. Ei sei hoduggún hotá hoónor mani báiyain ókkol nizoré nize yían de asé, areggúa híba tó manúic tó híba ARSA ARSA gorí mori zargói de uggúa manúic. Zodi tuáñra zodi ARSAr soportar bointo mone hoódde héndilla zodi manúic óile, montor hé hotá gín nohoón sa, kiyá bekkúne nizor wotónor ekkán furani loiyóre cúbida ocúbida hín hoóde éçe gollot óiye buliyóre tuñí íbare zodi hé duggún zafo doito gile toi kene de asé zibá añára Jiddar Abu Majid bái asé, ibáre hoddin hodune zafaila. Kene dud banaiyóre hamful diyé de híya hodun nasaila ibáre. Toi ar kessú maincóre tuáñra deite mone nohóde, hotá fúinte mone nohóde, híbare hoduggún endilla dhoilla bodhoilla hoduggún maincé de asé. Bout dhoilla bodhoilla hotá ókkol asé. Kintu gurúfor maijé betónor tinaró notón betor fálla fúnoi ókkolottú dóga nolager ar. Te ín becbák mone gorér zará buzóinna manúic buli hoiyóre buzónor namor maijé hoduggún manúic asé. Te hoódde itará, mosolon, aññí yó dui sair 10 kelas fonná foijjí, tuñí yó dui sair 10 kelas fonná foijjó, aññí yó uggúa bála moloi sáb buli hoiyóre boinní, ar uggúa aññí bála háfez sáb buli hoiyóre boinní, jomaat inor maincé tanatani gorédde. Tóile ziín hodún nomel manúic asé, e manúic iíne honó tuáñrar hé tokkar maijé hín hotá yó nohór. Tarár laine tará asé hoódde yíano cúndor gorí fúner, juab ó doiyaye honó héddur tuáñrar héddur juab dito báfer. Te edara no hoduggún maincé hotábattára hodún duk goróinna gorí mori zargói, oçé ARSAye de asé tará cóhid óileó, noóileó, noór, mailleó mare, nomailleó, tarár ham tará wotónoré théli zargói. Montor de asé eçé hoduggún moloir namot adde mastoror namot hoduggún manúic hár tokkar manúic de asé eçé dekídde. E duniyar e tamacábazi ín goródde montor de asé Allaye hoóikka goró hoói no farom. Añárar woton de asé añára keéngorí firaiyóre añára faiyum. Te ar hodún maincé aijja uggúa moloi sáfor nam bulo hoçé, damma monno hoçé, tage tagu tugu e tite ti hotábattára hoiló, baade híbaye hoódde giyar ARSA hoódde añárar huzur uggúa laimmé, añárar de asé, añárar Rosulullah laimmé, híbar namor maze híbare de asé, añárar ottó híba giyé goi, ibáre de asé abbar añárar Rosulullah laimmé buli hoiyóre ibáre Ataiya hoiyé de, baade híbare de asé, ibár iman giyói, Ataiya ibáre hoitó hoóil niki Rosulullah buli, ze manúiccúaye, ze moloi sábbaye tuáñre, tuñí ekkeda Ataiya buli hoiyóre, añárar Amir sábor ekkeda tuhúmot lagor. Ziyán hotá hoiyó tuñí Ataullaye, Háfez Ataullaye hoóil de niki more Rosulullah hoó buli. Zeéne hotár maze, jozbar maze uggúa sorki zailé zouk, zendilla óibo. Hoiyé de re íbaye, dour ibár maze uggúa decólla buli óre ham gorí zadde, éçe jozba hoilé ó zendilla hoibó hoók goi, íbare montor yián no hoi, Ataullaré no zafai, íbaye Ataullaye de honó, Háfez Ataullaye yián no hoó, more Rosulullah mano héen to no hoó honó. Hoóinnaye hoiyé buli óre tui aijja de asé óre Ataiya Mataiya hoiyóre de asé ARSAr uore ettór uggúa decóre théli zadde hodún zomaatore tuáñra de asé aijja tuhúmot lagaiyóre hodún hotá hoódde. Te añára honó gurúfor maze añára honó hédun hotá hoói de manúic no, zani de manúic no, añára hodún hédun, añára héttor honó peñaci no. Hodún añáráre dorimanor maincótti kessú hotábattára tulá de fúna, iín de asé añáráttu bicí ocánti ói zagói. Aijja decór maze honó bicí manúic no, yá dehá hámica hotábattára tulódde maincór bútore ziín ókkol cíkkata manúic asé, manúic iínor bútotti de asé hodúggún biyadofi, siyadofi iín. Toi tuñí aijja dóro hádis uggúa foriyóre de asé tuñí agor ottór maze goijjíl de híyan loi zodi tuñí híkka no nizai, dheil híyan loiyóre are mikká loi zaiyóre de asé ARSAr uore tuhúmot lagódde yían, toi añára de tuáñráre dur gorí buzái de no farir. Tuñí hotá hoór eddoilla Kuran hádise montor de asé, eçé buzór ar eddoilla montor hoité cúndor hoór, montor buzáiti de asé, maincór matár mogos uddú gotgora de, héngori hotá hoór tuñí moloi sáb, aijja ami, Bañal sáb, Amir sáb, iín bekkúne fúnodde no ni, tuáñra zeduggún aijja, añára engori óre zodi endilla théla théli diye foijjonto, yá añárar hodún zomaator tará hodúggún decólla buli hána hoçé, tarár gúm hoçé, tarár solasol hoçé, to héçe hoódde hoódde ítara hoódde yá bábiyari goródde, e ce yá hodún híya tokkar maincé, yá hodún niyalara endilla gorí óre añára dec keéngorí añára bái ene ókkol honíkiyóre hono aijja ar ekzonor gaar uore záfaiyóre hoóidde no, hotábattárar maze alem ulama ókkole uggúa hádis foriyóre uggúa hotá hoóde héçe foijjonto uggúa zar zobor foriyóre de asé golot solot ói zagói de héndilla asé, ar hodúne cúndor gorí buzái dedde asé, ar hodúne de asé híbare endilla kella hoiyó séngoi de asé, fori de asé matáttu lamai feli héndilla gorí óre hodún íte ítattún ar bec zane yó dua. Héndilla gorí óre hodún hotábattára hoódde asé. Toi bái ene ókkol aijja añáráttu hono eçé mukká hoóiyor tuáñráre alem ulama ziín mastor ókkol asó, ziín cíkkata manúic asó, tuáñráre añáráttu hono boro ostoro nái, añáráttu hono etem nái, tuáñráre mariyóre añára hono hókumotor uggúa héddur pawar asé de manúic no. Tuáñráre hono héddur nosiyot goríyore ziyán gorí fari yían gorí de. Te iínottú ekkená gorí bái ene ókkol nizor ekkená madari wotonottí añára ekkená gorí Allaye de asé añára yíanor maze foóñsiyum keéngorí añárar de asé ziín aibó de añárar baiccá aiccá añárar oulad ókkol ziín aibó, iíne keéngorí añárar wotonor maze añárar ekkán decór azadi dekíbo buli óre de asé, añára manúic iínolla añára mori zairgói de honó aijja eçé honó honikiyór gorósiyó nái, honó kessú nái. Añára to óilo noóilo añárattú ehón de asé ekkán bocfot óiye de hísabe añára to Allaye de asé zikká zaikká mori zailé zailam boi. Ar hodukkún añárar nosol aibó de, iíno zindigi, itará zindigi endilla bácai dibo né. Añára hon fotór maze itarare, añárar oulad iínore, añárar baiccá haiccá iínore hon fotór maze, hon rastar maze añára eriyóre, añára to duniyattú mori zaiyum boi, zaiyum boi, Allaye moot eddin no eddin asé. Te bocór dóra no óigiyoi, bekkún hotábattára hoóidde báiyain ókkol. Te añára mori zailé goi, añárar de asé aibó de oulad iínore, añárar fuain sáin iínore de asé añára hon rastar maze eri zairgói de, yián ekkán tuáñra duniyaiye báitto né, tuáñra zedún maincé aziya ezonor zone attack goródde manúic ókkol asó, tuáñra e hotágin honikka báitto de asé né? Te yíanolla buli óre hotábattára hoóidde báiyain, añára meérbani gorí zodi wotonor furani tákile, tuáñra ze zendilla goríba gorógoi, gurúfor sáte hodukkún endilla hotábattára hoódde yiánottú ekkena gorí basi tái faille bicí behétor óibo, montor de asé. Hotá hoóidde endilla, hotá tuñí añáre hoilé añíyo tuáñre hoóir, dóro, aziya héndilla Nur Muhámmode hotá hoiyé de yían ebbe kessú noóibe, banai hoiyé. Banai hoilé montor híba dillán hon zomatoré híbaye lagai dedde, tuñí aijja beruddó gorór buli híbare aijja híba botol noháile de asé, híbar matár demak thík no, aijja hom háiye, hom háile de asé híbar nak bon ói zagói. E dóronor hodukkún hotá hoilé manúic, hotá hoódde manúic tuáñre hoité keéngorí hoibó? Yián ekkán insánor ekkán demak, Allaye de asé, insánor ekkán guccá. Guccá hoóde yián tuáñttú zendilla rag goríyoré hotá hoór, híte héndilla rag goríyoré tuáñre hotá hoibó de. Te yiántu kessú de asé añárar Fattorigila Nur báiyoré héndilla zedún reportar ókkol asé, itaráre hodukkún beruddó manúic tuáñra ARSAre support nogoródde, nogoillé montor de asé kene Fattorigila Nuroré hodukkún zafor baade de asé ar Australiar uggúa zibá añárar de asé manúic zibá Cobbir bái asé, ibáre kessú maincé hoddin zafailo de dekílam, gurúfor maze nofúni de no, bekkún tobo zuab diya nozawa. Ibáre hoddin híte ki óiye de, híte endilla, tar gáte endilla gorér, ongoré te ki zane de, endilla honó tere ture hodukkún hotábattára hoór. Abu Majid zibá asé, añárar Jiddár maze e manúiccúare ebbe goitté goitté hát táke hoto dhoilla toóñca ókkol goillá buli hoilé ibáre kessú gorór. Ar de asé híbar beruddó maincé añárar hodún decé bidecé hodún izzotor, añára to híinoré hodún guccár sáte hotá hoóidde na, aziya de asé añárar Mastor Thungin óite, añárar Mistor Nurul Salam sáb óite, aijja Daktor Yunus óite, zeduggún manúic ókkol asó, itaráre mela fuain banai, itaráre dul lagai di, hoto dhoilla toóñca ókkol goródde iín montor de asé, hammán zendilla óibo goi, híin ebbe zendilla óibo goi. Hórafi tarár Allar tará zuab dibo, montor de asé Allaye montor añárattú ohammán gorá foittó, tarár añárattú dua gorá foittó, Allaye de asé taráre sóiyi rastar uore zodi golot rasta solileyó, montor sóiyi rastar maze de asé itará aiyé fán héndilla ekkán dua gorón accíl. Ibá hát táke ARSAr supporter manúic ókkol, ítarar beruddó manúic ókkol, zendilla óibo goi, añárar ze murubbiyana gorédde manúic ókkol asé. Example, tuáñrar ekkán duniyaiye nozoror maze hondilla aiyé de híyan deháidde tuáñrare. Tuáñrar hín, tuáñra zendilla dehór, héndilla duniyaiye oinno gair koum ókkol dekédde mamla. Te aijja añárar héndilla Mastor Thungin óite, giya zibá añárar Rezauddin asé, Mastor Nurul Salam asé, añárar Daktor Yunus asé. Itaráre hodukkún biyosor banai, itaráre oboido gorí, sinat dul lagai di, cári findai, belaus ga diyaiyóre tuáñra de asé ze giyagin gorór montor yián de asé, yiánottú basi tákon bála, híta, híba zendilla goríbo gorók goi montor de asé, Tuñí ibáre duniyaittú hodún córminda uṭhaibálla goródde, montor gair koume dekíte hondilla deké de híyan ki bála nozore dekíbo náki gom nozore dekíbo, yían tuáñra duniyaiye zanódde hotá, montor nizor córom nize félai dódde báiyain ókkol. Yíanottú añára hítara zendilla goríbo gorók, nosiyot goríyor taráre rastar uore Allattú añára dua goríyor, tará rastar uore uçé de héndilla goríyor dua goríyum. Ze honó uggúa maincóre héndilla Abu Majitoró héndilla dekílam, zedún añárar hotá hoódde, hotábattára tulédde, añárar zedukkún manúic ókkol asé, hotábattárar maze golot solot, ar zodi hotá zodi hoóinna no táile fúnoinna no táibo. Duniyair maze ekkán usól asé, ze maincé bálai gorí faribó, bálai goitté buraiyó kessú gorí za foré. Te burai goríbar sót kessú bálaiyó dehái za foré. Duniyair nezam edde héndilla, añára híinoré bábi sinti saiyóre báiyain, ze honó uggúa maincóre añára bicí besára koum noni, añára hon doriyat bácidde, añára sailé kul dehá no zadde héndilla zagar maze, hé baconor maze añára báfi, hé doriyar maze añára báfidde hodukkún manúic, añárattú dec nái, aijja gór nái, bari nái, añárar fuain céng hoçé, añárar bamma hoçé, iín hodukkún tuáñra báfi sinti zará hás gorí eçé bútore elómdar namor maze ziín alem ulama ókkol hodukkún maincé de asé, tuáñra hotábattára hoódde híin de asé, zará amam maincé hoódde híyat tinaré boro goríyor tuáñra hotágin hoódde ziín mastoror namot adde, tura mura Barmis foijjó, tura mura moloi fonna foijjó, iye manúic iíne de asé, ezonor ezone aññí dhoór utbáiye hoódde, aññí dhoór ite endilla gela gorór, ute endilla gorór. Golot goré de yíanoré íbaré tuñí ekkeda híbar dil gámiyaiye de héen goríyor ekkeda nosiyot goró, golot hotá ekkeda hoi nare bái, yían endilla no. Toi manúic hoóde híin honó báiyain honó hé dur elómdar manúic no. Baade de asé golot solot tuñí hoiyó de yíanor maze yían thíka gorí golot óiye héen goríyoré buzái do báiyain. Añárattú, añára honó hotábattára tulí de manúic no, añárattú ekkená gorí fúnte gom lage de héen goríyoré ainda muúnti hotábattára hoiyúm báiyain. Añáre honó uggúa maincé ete honó goijjó montor de asé. Sodor bodor añára hotá hín fúnoinna tino no, honó maincór dormiyanor maze añára hotá hoidé no, aijja ARSAr jamaatot buli, aijja añárar elómdar maincór, aijja añárar moloi mastoror ekkeda mazor dormiyanor maze ekkeda nosiyotor wotonor báfa loiyóre ekkeda báfi bela buliyóre híyanor hotá loiyóre, hé usila loiyóre añára hotá hoidé báiyain, añára honikka ete honó goijjó, aijja gom gorak hoibar honó honikkor re saiddo no, ze Allaye banaiyé, hé Allar gom adde hóraf, hé Allar rahámot sai faile óiye. Toi yíanolla hoóidde báiyain ókkol bekkúne buzí sinti ainda muúnti ziín añárar wotónor báfa, asóli báfa loiyóre báfor, e manúiccíne de asé añára hotábattára hoitó bicí añárar ekkeda bála rahámoti nozoriya loiyóre.